Vidal de Jesus Lopes hatete, kondisaun saúde Padre Domingos Maubere nian komesa iha mudansa, maibé sei iha faze krítiku. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes hateten, Padre Domingos Maubere nia kondisaun saúde komesa iha mudansa uitoan, maibé sei iha nafatin faze krítiku. Tuir Vidal, antes ne'e Glasgow Coma Scale ka instrumentu avaliasaun neurolójiku ida ne'ebé uza hodi kuantifika pasiente nia nivel konsiénsia, ho avalia aspetu tolu hanesan loke matan, resposta verbál no resposta motora ka haruka pasiente book an tuir instrusaun ne'ebé iha. Valór normál ba Glasgow Coma Scale ne'e 15, maibé antes ne'e padre nia kondisaun saúde tun to'o Glasgow Coma Scale 3, no daudaun ne'e sa'e fali ona ba Glasgow Coma Scale 7. Nivel konsiénsia ne'e hanesan ne'e, ne'e ami dala barak médiku utiliza terminolojia mak GCS ne'e Glasgow Coma Score, nia valór normál ne'e 15. Agora, horibainhira loron rua liubá ne'e tun ba 3, signifika tun liu ba ida, ne'e atu evalua nia loke matan ka lae, atu loke matan ka lae, nia tenta atu ko'alia ka lae, nia book an ka lae, ne'e ya, atu haree ida-ne'e hotu. Se ita ko'alia de'it mak nia valór ne'e kada pontus ne'e iha, ne'e ya, atu haree nia loke matan ka lae, atu husu ba nia hatán ka lae, ita haruka nia hi'it, nia orienta tuir sá, hi'it liman nia orienta tuir hi'it ka lae. Pontus sira-ne'e, ne'e ya. Ne'ebé agora sa'e ona ba 7 pontus, mas nafatin ne'e kondisaun krítiku nia laran. Aleinde ne'e, Padre Jovito do Rego mós husu ba família no sarani sira hotu labele vizita ona Amu Maubere, nune'e nia kondisaun saúde bele rekupera lalais. Padre Jovito mós husu ba família no sarani sira hakarak atu reza ba kondisaun saúde Amu Maubere nian, tenke bá reza iha uma, iha kapela no igreja. Padre Maubere baixa iha sala VIP iha loron 8 fulan ne'e, no iha loron 11 mak foin transfere ba sala ICU. Tito Silva, Azinha Lola, GMN.